Nah, nah. Ramé gati gumi Bondalem mimi, moglong-moglong lulué dini. Meciri gumi Bondalemé subur. Ibu-ibu PKK-né moglong-moglong. Yén apa kadén ama-amané. Bléléng, bléléng. Ngadeg tersinggung ya. Luar biasa. Waduh, tumbén masolah yang raméné keditu kledit-kledit luar. D ada eli, beng. Ah, dikit, eh. D ada eli itu, D ada eli itu, D, D, D. Ah! Adi kéto keniané. Boleh, gua Pak Widi nak badil. Oh, nak badil. Nak badil sih bisa ngomong R. Benerné gendingané kéngkén gendingané. Ibu guru ini nak luung maan gendingan. Hah? Beli Gedé, Beli Gedé ada memeri di tebengan. Hah? Beli Gedé, Beli Gedé ada memeri. Oh, ngamitang lugra titiang Ratu. Nunas lugra titiang majeng ring Sang Hyang Kawi. Pamekasnyané Sang Hyang Aji Saraswati. Duaning purun titiang kadi prasangga matur. Dumugi nénten keni tulah pamidi taler mastu. Titiang ngaturang suksma ring Bali Braya, sampun prasida ngayah riki ring tangkas Puri Agung, Désa Bondalem, Banjar Pekalinan. Indik acara pangabénan Planos niki tahun 2022. Nah, sané mangkin nglinggihang miwah bénjang jagi nglantur maajar-ajar. Nah, dumadak-dumadik titiang sakadi mewakili indik krama titiang, dumadak-dumadik mangda upakara upacara mamargi antar warga tani sami. Énten malih titiang ngaturang suksma banget niki. Indik sesolahan ring Bali Braya, dumadak-dumadik nika bénjangan, bénjang pungkur, yén prasida dumadak séhat rahajeng rahayu, titiang ten lali bénjangan titiang jagi ngulumin. Inggih wantah menika atur titiang, kirang langkung titiang matur geng rena sinampura. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.